Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan pantuman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon. Estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen.
Kong Joey. Tulikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Alright, mga tugang, Diyos marahay na pagka-morning, Diyos marahay na pagkaaga. At siyempre, ipatugtog sa mga sa mga set commercial, apo mga tugang, anong importante mga kaulay tangon yan mga tugang, si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya kan Legazpi City Police Station regarding ini mga tugang sa nangyari po na mga insidente po ning basag kotsigang diyan po mga tugang sa syudad po tabi ni Legazpi. Kaya alat ka takonta inutunta na ini mga tugang ta baka busy po ini at yan makaulay ta na po mga tugang adi maisihan ta mga tugang ang sa indang nangyaring investigasyon hindi po mga tugang ning ito na pagpapaluyan mga tugang alas 10:20 ning pagkamakapay sa ibong linya ang ni investigator mga tugang. Good morning po. Apo sir, napaapod lang po ako sir ta makikimusta lang po kami, makiki-update lang po kami sir regarding po magadigdi sa insidente, panibagong insidente po ning basag kotsigang diyan po tabi sa siyudad ng Legazpi. Bali po may nag-report sa tuya kahapon. Mga past 10 or po kaya nakaabot sa Karamakayan Sumungkilan. Mga maglupit na po. Apo. Na-import niya po yung kayang sarong pick-up sa laog po ng parking area kan sarong establishment po dito sa may Barangay Bitak, no? Apo. May atumangan po, may teriyahan po dyan. Makamping lote po sa mga teriyahan. Diyan niya po na parking. Kung dahil po, bira pong pasitrangan sa tuyang gwardiya. Aha. Unlike sa madyong parkingan, talaga po kinaduman na talagang nakapag-extambay na gwardiya. So, madali ko na kung may prevention para sa napagsakarong establishment. Apo. Ini po, balik na ipaabot naman sa Muya and nagkondukta na po kami magandang yung investigation and nagpapag-tracking po kami. Possibly po, makapyod lamang sa mga possible exit niya. Sabi kung tayo niya yun kung may kagibo limang sa pick up po niya. Apo. So bali po tabi, sir, duman po sa area, sa ng linaw, igwa po ba ning CCTV na naka-install duman? Yung pong inaarap na po duman sa area, kung igong install CCTV and kung naiman po, baka makakuha kita sa
may possible inexitan kayo nga suspect. Apo, so bali po ano upon sa investigation niyo po, ano po sunaku apo duman sa kotse po tabi kang biktima? Base po sa ano niya, pinaabot sa muya, bali may nawawala po siya ng tarong laptop. Laptop po, so Actually po, nakikipag-pogilit sa muya siya. May purpose yan na makagawa sa ng naraman ko na parang injured po. apo. Parehas po kan sa iyo. Anyway, maski po injured po yun eh. Anong kung dapat ka na PNP, yung mamangyaray po ang pag-investigar. Apo. Purposely po, doon na po iling na harap kaning gawin. Apo. Kaning persona. So Kung tayo ano, maarap ko lang po tayo mo. po. Bayong galing ingrediente, may nanakop na po kami. So, anong yan po, may papilang sa siya street. So bali ini po so result na insidente po. I-stop po hindi dahil po minoro po siya. Apo. May po nakatuan siya. Mhm. And dahil may pa po para kung nakaluwas na giraray dito sa kustodiya ng DSWD. Apo. DSWD po. So Yan ang sabuya pong maarap. so bali tabi sir, dito man po pinag-aali ang anggulo na pwede sir sa nini sa mga suspect na naman digdi po. Pwede po ano yun sa partner. Apo. Po kaming personal kanil. Mali na po iyan na igwa po kamo na dati na po na sarong minor po na pinagsasabing responsable po sa siring kayong aktibidad. Po na verify nito sa CCTV Apo. Apo. sa kulang tamang matulog. Apo. Chief, sir, ano po ngunyan so ano po kumusta Dahil hindi po napagkan management hearing kami Apo. sa isang install CCTV Apo. and ito po ang ano ito po talaga ensayo dito sa kumakay ito pong pinupundok para pong ensayo. Ayun po tabi si Ope. Ayun po tabi sir. So with that tabi Chief ano, develop sa araw day, ang magkakaroon po. alright. Pangaputan siguro sa ating mga bayan mga napasipag siyudad ng Legazpi, lalo na po ngunyan na magpiesta po pala sa siyudad ng Legazpi. Go ahead po tabi. Kalipin na po mga kulang sa mga konti sa mga lugar kung sa mga
At least sabi sir magayon iyan na igwa po kita kay mga nagkakadala ko po na siring mo kani. Apo. Apo. With that, Tabi, sir, thank you so much po sa oras. Alam ko po, busy ka po ngunyan na aldaw. Salamat po sa oras ay pinagtao mo digdi sa kuya yung programa ngunyan na pagkaaga. Alright. Alright, thank you so much. So yan, Tabi, mga tugang, ang sa tuyang pagkikipag-ulay kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya and regarding mga tugang digdi po Tabi sa kali po na basag ko tsigang na naman mga tugang diyan po kasuhapan na tugang ini igba po kadakol na asikasuhon ngunyan sinda katakot po ninda ngunyan na pagkaaga vision sa pagtao po Tabi ning oras and in the meantime mga tugang salamat po sa mga nakantabay, salamat po sa mga yao na po ngunyan nakantabay, nakatutok ngunyan sa sakuyang programa. Oy, pasensya na at nagkapirang aldaw kitang day nagkairiba-iba. Inot na inot mga tugang an sakuyang internet connection day kami nagkakasundo. Day kami nagkakasundo mga tugang. Kaya dahil kita mga tugang nagkasarabay-sabay for almost pirang aldaw baya kita tulong aldaw to be exact mga tugang tulong aldaw po kita dahil nagkasarabay-sabay hindi po sa loob sa tuyang programa. Well anyway, salamat po sa gabos na nakantabay mang ginaray ako po naghahanap sa tuya nagpapaabot po ng pagtitiwala sa mga katuwang niya to hindi po sa loob sa tuyang programa. Maraming thank you. And syempre ang programa ini mga tugang nahiling po nito sa paagi po kan Bicol Net TV. Siyempre sa Panginoon po kan sa muyang station manager, Maestro SM Nalagtuon po sa main studio. And siyempre hindi po sa sakuyang studio man, ako man po Tabi, ang sa indong servidor, ang sa indo po Tabi na kaiba sa loob po kan programang Andos pa. Itong nakikilis mga tugang sa tuya po Tabing programa. And also, sa mga gusto po magpaabot kasi indong mga concern, may mga gusto po kamo ipaabot ng mga istorya, reklamo at rangay, komentaryo, question na siniba pa, paagi siya na po mga tugang sa numerong ano ba yan, subagot ang numero, pakuha kitang text line, alat ka, takwaon tamo na, kaso nagpalit kita, at alam mo, igwa kitang bagong number, ini po na, anong ba yung number mo? Ay, une, 056-0783. Again, ang samuyang hotline, text line, mga tugang, para po makapagsabay digdi po sa satuyang programa, 0993-056-0783. Ayan ang text line, hotline na pwede po nindong apudan, padalahan kasi nindong mga komento sa buong agrangay. Tangali nila makasabay dito po sa satuyang programa. Sige. Ay, siyempre, pwede, dyan sa paagi po kanina sa tuyang live program, live broadcast. Ay, pwede ka mo din magpadala sa mga mensahe dyan po sa indong mga comment section. Dyan po sa indong mga screen, makukuha po tabi. And siyempre, good morning, sa mga parantabay ta. Diyan po sa page po kan Bicol Net TV baka kay page. And also sa page po kan maraming thank you po Tabi. Really nga una kita. Anong petsa na ba yung 2024? Oh, mapiesta na pa lang talaga sa siyudad ng Legazpi. Kung kita nasa sala, buklita daw ang kalendaryo ta kung anong petsa ang 24. Webes.
1 week to go, almost 1 week to go mga tugang. Mapiesta na po sa Ciudad Candigaspe. Kaya, makaskason sa na di? Makaskason sa na mga tugang. Garisa na po mga tugang hinayop sa Oktubre. 24 ang kapiesta. Diyan po sa Ciudad Legazpi. Kaya, sabi ta na, dakulang challenge mga tugang ini po sa satuyo mga kapulisan, as well as dyan po sa Ciudad Legazpi, ang mga siring po kining insidente. Medyo ikinahadit ini po kan satuyo mga kababayan, lalo na po so may siya diring auto, mga kotse na nagpapasiring po diyan sa Ciudad Legazpi. Sana po ini po na nagkadawang insidente na nanotaran po diyan sa Ciudad Legazpi. This will be the last time na magkaigwa po tabi incident po tayo. Dakulang challenge po ini actually, dakulang challenge po ini sa tuyang mga kapulisan. Not only in Legazpi City, sa Gabos po, pwede sila po mangyari ang siring po kanyang aktibidad. Ang siring po kanya po mga tugang na modus. Dakulang dakulang agyat po ini mga tugang sa tuyang mga kapulisan kung paano po tabi ini matutungkusan. Just imagine duwang insidente tulos po mga tugang sa laog ning sarong bulan, igwa po ning nairehistro na duwa po tabi ning insidente diyan. Pinaghihiling mga tugang basado sa tuyang pakikipag-ulay mga tugang kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang investigator po kan Legazpi City Police Station Aristar na sarong minor de edad mga tugang. Today, dahil mga tugang minor, ini po mga tugang sa pangangataman po kang DSWD. Duman ini po mga tugang ipinag-turn over. And basado sa tuyang pakikipag-ulay, dahil hindi alam kung nakaliwas na po ini. Takong posible mga tugang na nakaliwas na po tabi ini. Baka pwede sir na maikonektar po ini duman sa ikaduwang insidente po tabi ning basag kotsigan po mga tugang diyan po sa Ciudad Legazpi. Kaya ang department mga tugang kan mga sa management po tabi kan mga darakulang establishmento diyan po mga tugang sa Ciudad Legazpi. Anong ta po mga tugang? Paigtingon po ang seguridad. Seguridad po mga tugang kang mga mall goers, so mga parokyano po tabi nindaw. Bantayan po tabi, unlike po tabi kan mga apod so may mga business establishment baga dyan mga tugang na igwa po tabi ng mga gwardiya. Pero dahil man po dahil man po not all the time nahiling po ninda, nababantayan po ninda na araw po kayo ng insidente, nababantayan po tabi ninda ini po ng mga vehikulo na nakaparking po dyan sa palibot kasi ninda po tabi yung pinagtatrabahuan. Kaya minsan sabi ta na nga ni mga tugang, dakula man natabang minsan ini po ng mga parking boy ini po mga tugang ng mga parking boy baga na nagbabantay po diyan sa luwas kang edipisyo. Minsan baga buluntad man sa kumpira man sa napigahagad nila, even sa mga motorcycle baga di sa mga may mga service na di tama ining mga tugang ang importansya kay ni mga tugang ng mga parking boy or 10 pesos pa iyan po mga tugang tabang ini unya na hiling ta na pag-atid-atid ta nadakula man ang natabang ini kang nagurobing na gwardiya minsan iyo po ini sa mga parking boy na po mga tugang ang nagtutumar parte po sa trabaho kan mga gwardiya. Dakulang tabang po ini. Pero basado duman mga tugang sa satuya pong pakikipag-istorya
istoryahan. Sa tuyang interview, mga tugang kay Sir Panya. So pinangyarihan po mga tugang diyan po sa Sarong Dakulang Mall diyan sa Ciudad ng Legazpi. Is alat ka kami nagapod. Alat ka de. Umalik ka dyan. Ano na ini? Paano na ini? Pangyari ini. Nagsarabaya na. Kami nagsa group chat me. Ano daw kung naka pero mga tugang basado duman sa sandang investigasyon mga tugang. So area po na pinapon kay nabiktima po tapi nakaparking po mga tugang duman po sa medyo masasabi taga reliblib ito adi. Bihira kumbaga napapasipara mga tugang kay mga gwardiya po kan mo. Diyan po tabi sa area yan. Kaya ngunyan mga tugang, nakulaon na tabang po ang CCTV adi. Lalo na po mga tugang, maski pag-asaba ko mga even sa mga araw, nakulaon po na tabang ang CCTV talaga sa pagkakasusog mga tugang. Ini po na araw po kini kada beses na nagkakaigwa po naramdaman mga tugang na din sa distrito na tugang sa paagi po tabi sa paagi po mga tugang CCTV footage. Si Boy TV magnanakaw ng tugang. Dahilan po naman sa footage. Nasusog po mga tugang pasisiring dyan sa siyudad ng Legazpi. Pasisiring po ito dyan sa siyudad, sa bayan parte po. Gustong sabihin, ngunyan ng mga panahon mga tugang, ibagakan sa tuyo mga kapulisan mga tugang,